Alah bahagia nan inyo ndak turun ka bawah lai. A nan wanita ko mak manjadi bintang kejora di ateh langik. Sampai detik kini, nan bintang kejora tu ndak turun-turun ka permukaan bumi. Jadi, nan bintang kejora tu asal usulnyo dicaliak dalam kitab Jamal adalah seorang wanita cantik, ratu negeri Paris yang sudah batangka jo lakinyo. Digodanyo dek Harun dan Marut untuk melakukan perbuatan yang terlarang. Nyo minta doa kabake malaikat Harun dan Marut. Akhirnyo tabang ka langik, mak, ndak turun sampai kini lai. Allah jadikan manjadi bintang kejoranyo. Ah, ari marik baka lai. Ah, buluih. Ah, buluih baka lai. Sadang baka-baka lai, baka lai tibo Allah. Oi, Aruik dan Maruik. Iyo bana kalian nyo kato tu nah lah. Dulu kato kalian, seandainyo den agiah napasu kalian ndak durako doh. Dalam kenyataannyo kalian lah durako ka ambo. Partamo, kalian lah malakukan perjudian, kamudian lah malakukan mabuak, nan katigo, kalian lah baniaik untuak malakukan perzinaan. Mujua wanita ko den tabang ka langik, ndak turun ka bawah lai. Seandainyo wanita Paris ko ndak tabang ka langik, mungkinlah kalian karajoan perbuatan yang terlarang. La taqrabu zina. Jangan cuba-cuba mendekati zina. Mandakok sajo den larang, nan kini kalian lah pingin mangarajoannyo. Wahai Arut dan Makrut, kalian lah badoso. Orang yang berdosa wajib dihukum, kalian ka den azab. Akienyo nan kato Arut Makrut tu nah lah. Eh, maaf kami, ya Allah. Yo bana kiro, eh. Hebat manusia pado kami, ya Allah. Manusia Angkau agiah napasu, banyak yang taat dan patuah kapado Angkau. Sumbayang limo kali sahari samalam ndak pernah ditingganyo, bapuaso di bulan Ramadan. Baco Quran bagai, sabana santiang manusia pado kami, ya Allah. Nan kini, ya Allah, kami lah melakukan dosa. Kalau azab yang ka kami jalani, kami siap diazab, ya Allah. Nan kato Allah, wahai Harut dan Marut, kalian ka den azab, ka den hukum. Hukuman pilo nan ka kalian tarimo? Bisuak di kampuang akhirat atau kini di ateh dunia ko? Nan kato Harut dan Marut, ya Allah, ya Allah. Allah, kok maknyo sepi dalam kesendiriannyo. Ah, karanonyo sepi, mangko balagolah sifatnyo nan duo, atau berdumpalah sifat Jamal dan sifat Jalal, sarato mangato Allah akan kalimah kun. Kudrat dan iradat ko balago, diambiaklah ibu bapak batu duo buah dek guru-guru awak. Ko mah rakan-rakan paham, ah. Supayo nak tantu dek awak sia nan kito nan sabananyo. Nah, kudrat dan iradat. Kudrat Allah, iradat Allah diibaratkan sabuah batu, Pak, Bu. Aia, aia, aia. Terima kasih banyak kita ucapkan kepada Ketua Tim Satria Muda Jabal Jaleh, Pak Wali Nagari yang telah menyampaikan banyak informasi kepada kita bersama tadi. Mungkin lah paralu mudah, cukuik kito pahami dan cukuik kito laksanakan juo di lingkungan masyarakat kito masing-masing. Dan selanjutnya, marilah kita sama-sama kita dengarkan ceramah agama ataupun ceramah rohani yang akan disampaikan oleh Al Ustaz Tuanku Imam Saidi. Kepada Tuanku, waktu dan tempat kita persilakan. Pertama dan terutama sekali, puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan limpahan rahmat dan nikmat pada malam ini, jauah lah kito jalan, ampia lah kito turuik, dilangkahan kaki, diayunkan tangan dari rumah kito masing-masing menuju masjid ini dalam rangka meningkatkan amal ibadah dan mendengarkan ceramah agama sebagai pedoman di masa yang ke depan. Semuanya adalah rahmat dan nikmat Allah yang tercurah pada diri kita malam ini. Kita simpulkan saja puji syukur dengan lafaz, "Alhamdulillahirabbil alamin." Seiring dengan itu, selawat bercampur dengan salam tidak bosan-bosannya kita kirimkan kepada arwah junjungan umat yang telah memperjuangkan agama yang kita anut, yakninya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita simpulkan saja selawat dan salam dengan lafaz, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, kata al-mukadimah cukup sekian, mengingat dan menimbang wakatu lah baputa juo. Sabalum pangajian ambo sampaikan ceramah agamo, ambo mulai labiah dahulu dari lubuak ati yang paling dalam. Ambo mohon maaf kabake kito nan basamo, sakironyo nanti dalam pangajian tasingguang dek ka naiak, talantuang bakeh ka turun, yang indak manampekkan suatu pado tampeknyo. Maklumlah dek bibia indak bapaga, dek lidah indak batulang. Banyak kecek ado nan sasek, banyak rundiang ado nan sumbiang, banyak kato ado nan lato. Sabalum banyak kato yang akan diucapkan, sabalum jauah langkah kito bajalan, labiah dahulu ibu apak digantuangkan pauah ka nan tinggi, diempakan sayok ka nan leba, ampun jo rila pamanuhi. Baa di ibu-ibu jo apak-apak, lai maaf ambo lah? Lai, alhamdulillah, kalau maaf lah diagiah, insya Allah, sapanjang tubuah, sapanjang bayang-bayang, barapa ilmu yang Allah pitaruahkan ka dalam dado ambo, mangko sabanyak tu lah kaji nan ka kito danga. Elok-elok pai ka parak, tutua lah dahan kayu jua, diambiak ka ulu tangkai ladiang. Elok-elok amak-amak jo apak-apak dalam manyimak. Kok lai ambo tasabuik di nan bana, jadikan guru sarato jo pambandiang. Tapi nyampang bakato ambo di nan bukan, campakkan sajo manjadi sarok di halaman. Sungai Batang di Kampuang Guguak sinan taratak dahulunyo. Batanang-tanang ibu bapak duduak, ambo ka mulai babicaro. Sika duduak di tangah padang, dimakan urang tangah hari. Duduaklah amak jo apak batanang-tanang, ambo ka mulai ka mangaji. Iyo mangaji oleh Pak, Bu? Iyo, lakinyo bara awak mangaji ko? Kalau kecek Pak Wali wak tadi laki subuah. Dek talok dek awak. Dek talok dek amak-amak. Nah, di ambo nak takao tu. Nah. Bulan puaso ko mangaji ala kadarnyo. Agak sajam paliang lamo lah tu. Yo ndak? Kok dapek saparampek jam salasai caramah. Karano kito ka sumbayang tarawih lo nak. 20 rakaat sumbayang ka dikarajoan, Mak. Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak, pado malam kini pangajian yang akan ambo sampaikan, yaitunyo Allah Subhanahu wa Ta'ala manciptakan makhluk. Ado ampek makhluk, ibu-ibu, bapak-bapak, duo karajonyo manyasekkan manusia, durako kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan duo makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala indak pernah durhaka kepada Allah walaupun 1 detik saja. Jadi, ampek kaji awak. Iyo, Bu? Manyo makhluk Allah yang sangat durhaka dan karengkang gadang. Karajonyo manyesatkan dan mambawa manusia untuk mandurhakai Allah. Yang paratamo, ibilih, setan, ibu-ibu apak. Nan kaduo, napasu manusia. Ikolah makhluk Allah yang paling berbahaya. Kalau ndak hati-hati awak di makhluk yang baduo ko, alamaik kito anyuik sarantau, ibu apak, kapa tabanam di tangah lauik. Nan kaduo makhluk Allah, ibu apak, yang tak pernah durhaka 1 detik saja kepada Allah. Yang pertama adalah malaikat, yang kedua adalah nabi dan rasul dan para aulia Allah. Akolah makhluk Allah, ibu-ibu, apak-apak. An ma nan katuju di awak di antaro nan ampek tu? Bu, untuak durako kapado Allah atau untuak patuah kapado Allah? Tantu patuah kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ado lo caliak ibu-ibu apak-apak, namanya makhluk Allah, gaib, indak bisa dipandang mato, di awai indak taraso. Indak lo bisanyo durhako kapado Allah walau 1 detik saja, yaitunya keimanan yang dimiliki oleh manusia, akolah yang takkan pernah durhaka kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari kito caliak ciek-ciek, Pak, Bu. Kito mangaji ndak lamo-lamo. Iyo, Bu. Yang pertamo, ibilih. Setan samadengannyo. Pada awalnyo, ibu apak, nan setan ko adalah makhluk yang termulia. Inyo sangaik patuah kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandapek gelarnyo Habibullah, artinya kekasih Allah. Dapek gala si Taki, dapek gala si Habib, dapek gala yaitunyo si Zahid, yang pado akhirnyo nyo jatuah tapai tanyak jatuah ka bawah, indak babangkik-bangkik lagi kiamaik tibo. Malahan inyo manjadi penghuni neraka dan pembawa manusia untuk masuk neraka. Ah, tu ibu-ibu apak-apak, iblis pado awalnyo nyo patuah. Ah, yang mambueknyo jatuah tapai adalah marasa hebat, maraso santiang, awak padek pado kawan, awak santiang pado urang. Ako yang mambuek ibilih ko jatuah tapai, katiko Nabi Adam diciptakan, nan kato iblis, "Ana khairu minhu," ambo labiah santiang daripado Nabi Adam. Ade nan sangenek ko lah ibu apak, nan ibilih ko sampai nyo mada, karengkang Allahu Rabbi, sapanjang zaman inyo karajonyo mangadu anak cucu katurunan Nabi Adam, nyo elo ka narako kasadonyo. Iyo, Bu? Iyo, Bu? Tapi nan ibilih ko ndak talok mangadu malaikat doh, Bu. Barana kasantiangnyo ibilih, malaikat ndak takao dinyo manggoda tu. Nabi ndak talok dinyo manggoda doh. Orang beriman ndak talok dinyo manggoda doh. Walaupun amak-amak jo apak-apak, tidak termasuk Nabi Allah, tidak termasuk Rasul Allah, tidak termasuk ulama-ulama Allah, tapi kito orang yang beriman, mangko ndak talok di ibilih untuak manggoda awak tu. Iyo, Bu. Lai banyak urang nan baiman siko ko? Bu. Lai banyak urang baiman? Lai kurang baiman sadoalah ko. Kan panggilan iman mangkonyo datang kamari ko nah. Kalau ndak ado iman, mangalo ka tibo di siko, ancak lalok bagaluang di rumah lai. Iyo, Bu? Iyo, Bu? Akolah iblis ko ndak talok dinyo manggoda nan itu no. Lah, kito putuih carito tentang iblis. Kalau mau buka, banyak sejarahnyo, Pak, Bu, ibilih ko. Kemudian, ibu apak, makhluk Allah yang nomor dua, yang akan menghancurkan manusia, yang akan membawa manusia ke nerakanya Allah, yaitunyo napasu gadang yang ado di dalam diri manusia. Banyak manusia ko, ibu apak, yang dipanggang dek ula ndak talok mengendalikan nafsu. Banyak manusia ko yang dimasuakan ka pinjaro, mak, dikabek tangan, dipalakan di urang kampuang. Ah, tu lantaran tidak mampu mengendalikan nafsunyo. Ah, napasu ko paliang berbahaya yang barado di dalam diri awak. Kalau ndak pandai kito mengendalikannyo, ibu-ibu, apak-apak, alamaik narako tampek awak. Labiah hebat napasu daripado ibilih lai, Pak. Bu. Oh, Bu. Bu. Nampak jo ambo lai? Labiah santiang napasu pado ibilih, Bu. Karengkangnyo labiah kuat pado ibilih jo setan. Kalau nan setan jo ibilih ndak taloknyo mangoda Nabi, ndak talok manyesatkan malaikat, tapi napasu ibu apak takongkang dinyo malaikat ibu-ibu apak-apak, banyak ibu apak nan rabah di ulah hawa napasu ko tadi. Mari kito caliak. Sia malaikat ibu apak nan takongkang dek napasu? Bu, di ibilih ndak talok malaikat ko doh. Bayanglah, Mak, 1 detik ndak durako kapado Allah. Inyo taat dan patuh kepada aturan yang telah diterapkan Allah. Karajonyo ciek ibu apak, tapi inyo ndak pernah bosan dengan tugasnyo. Ah, contohnyo, Pak, Bu, malaikat mauik tukang cabuik angok. Sajaknyo diciptakan Allah manjadi tukang cabuik angok, indak pernah nyo marasa lelah untuak mancabuik angok manusia tu. Ko mintak cuti juo lah malaikat ko sabulan, Bu. Ya Allah, ya Tuhan, ambo panek tu nah lah. Ambo cuti juo sabulan. Aha, bara ko umaik manusia ni nak ka mati, Mak. Sabulan, padohal manusia ko matinyo per detik sadunia pakak ko, ah. Cuman di nagari awak ko nan tahu hanyo kadang mati baduo, mati batigo. Ah, kalau pai awak pai lo ka nagari lain, per detik manusia ko mati, ibu-ibu, bapak-bapak. Ah, seandainyo cuti malaikat ko gak sabulan, bara taindak angok manusia ko indak dicabuik, Bu. Ado lo malaikat ko ibu apak nan patuh jo taat diparintahkan Allah untuak maambuih sarunai sangkokalo. Sia namo malaikatnyo, Bu? Malaikat Israfil. Nyo latakan pupuik di muncuangnyo, Mak, ndak panek-paneknyo tu. Manunggu komando dari Allah kapan ditiup. Apabilo perintah lah datang, komando dari Allah, tiup sarunai sangkakalamo, ya Israfil. Put, iyo, malapuih buya ko langsung. Sagalo nan bangok mati, Mak. Ah, ndak pernah lo panek malaikat tu, Bu. Bara lo kapatuahnyo malaikat ko. Ado lo malaikat ko, ibu apak, yang tukang catat amal baiak. Sabanyak ko umaik manusia di ateh dunia ndak dietong doh, Mak, kapia jo Islam. Lai ateh namo manusia, ibu apak, malaikat ado tukang catat amal baiak jo buruaknyo. Seandai panek lo lah malaikat nan duo ko, ibu apak, tantu banyak catatan manusia ko indak tercatat. Yo dak? Tacuti lo nyo sabulan. Tu nah lah, yo. Ambo cuti sabulan. Di dalam sabulan ko, sagalo buruak ndak ambo catat doh. Sagalo nan elok ndak lo ambo catat doh. Ah, bara banyaknyo catatan buruak manusia ko yang ndak terbuku, bara lo banyaknyo catatan baik manusia yang indak tertulis, ibu-ibu, bapak-bapak. Karano ibilih nan malaikat ko nyo ndak pernah jenuh dengan tugasnyo, indak pernah panek dengan tugasnyo, sahinggonyo sakecil apapun amal manusia ko, ndak ado yang ndak tercatat doh, ibu-ibu, bapak-bapak. Ibu, ah, dek napasu, Mak, takongkang malaikat ko. Ah, sejarahnyo. Sejarahnyo ambo caliak dalam kitab Jamal, Pak. Dulu malaikat ko kan pernah mancemeehkan kito manusia. Jadi, kalau kito tukang cemeeh, mancemeehkan karajo buruak urang, hati-hati, lamo jo lambek tibo di badan diri awak. Yo nah, oh, kok santiang awak nagari Panggahan, urang Andie kasadonyo, Mak, awak taat dikecek awak, urang ko ndak taat. Jangan pernah kito seperti itu. Sebab, ah, malaikat sajo yang mancemeehkan manusia, ibu apak, kanainyo di siko jadinyo. Ah, nan cemeeh malaikat ko, nyo lapor ka Allah. Ya Allah, ya Tuhan, iyo. Baa lah manusia ko tu nah lah. Bampok tiok malam, bazina satiok malam, mancilok satiok ari. Pitih musajik nyo ampuak juo. Panuto jan disabuik lai, bacakak tiok sabanta. Alah manusia ko tu nah lah. Nan kecek malaikat ka Allah ko. Nan kato Allah manjawab, "Oi malaikat, kalian jan asa mangecek jo. Kalian bisa mangecek seperti itu," nan kato Allah, "lantaran kalian ndak pakai nafsu. Seandainyo kalian punyo nafsu," nan kato Allah, "mungkin kalian ka samo jo manusia tu dinyo. Mungkin kalian ka durako, mungkin kalian mambuek maksiat, bampok satiok malam." mabuak satiok malam, zina satiok malam. Lantaran kalian lah pakai napasu, tantu kalian bisa mangecek seperti itu. Nan kato malaikat, "Ya Allah, ya Tuhan, seandainyo pakai napasu pulolah kami tu nah lah, kami ndak akan pernah durako ka Angkau agak saratiak doh." Iyo bana tu, iyo. Kalau memang iyo, wahai para malaikat, nan kato Allah, tolong kalian kumpuan sadonyo para malaikat. Liek ado jo malaikat, dikumpulkan semua. Tamasuak jo kumandan-kumandannyo, gai. Buah kumandan malaikat, Bu? Bu, bara urang kumandan malaikat? 10. Tu rajo malaikat tu. Mano 10? Jibril, Mikail, Israfil, Izrail, Mungkar, Nangkir, Atid, Rakib, Ridwan, Malik, 10 malaikat kumandan gadang. Ah, diperintahkan dek Allah, "Mak, tolong kumpulkan seluruh para malaikat. Baiak malaikat nan tingga di bumi, walau nan tingga di langik." Sebab malaikat tu labiah banyak daripado kito manusia, Bu. Baa mangko banyak malaikat tu dari awak? Malaikat tu Allah ciptakan ibu apak dari tetesan air uduk hamba-hamba Allah, dan satiok tetesan kurban urang bakurban di 10 Zulhijjah. Di bauduak amak-amak ambo, sudah awak bauduak nak? Ah, manitiak-nitiaklah satiok aia udu awak ko ka lantai, ka lapiak sumbayang, di tampek-tampek bauduak. Mulai tampek bauduak tu, mak, sampai ka lapiak sumbayang awak, lah manitiak-nitiak tetesan air udu awak ko. Satu tetes air udu, Allah jadikan 10 malaikat. Jadi, kalau bauduak, mak, 10 malaikatnyo satitiak tu. Kiro-kiro sakali bauduak tu bara titiak tu, Pak? Ado gak satuih? Abiah lah nyo. Sakali ampianyo urang. Ditampuang aia malaikat, sap, bara tetesan ka bawah tu. Alun tangan, alun kapalo awak, alun talingo, alun kaki. Mungkin sakali bauduak tu, Pak, Bu, mungkin ado kito ambiak takaran paliang randah, 100 titiak. Di 100 titiak kali 10, 1000 titiak, mak, sakali bauduak, ah, malaikat tercipta, ibu-ibu, apak-apak. Satu orang tu. Bara lo banyaknyo manusia ko nan bauduak sadunia pakak, Pak. Nangguang banyak tu, mak. Ah, mangkonyo malaikat tu labiah banyak daripado awak. Kemudian alai, bakurbanlah hamba-hamba Allah nanti di 10 Zulhijjah, mak. Ah, satu titiak darah kurban ko, Allah jadikan 10 malaikat. Manga karajo malaikat yang tercipta dari tetesan air uduk dan tetesan darah kurban, ibu-ibu, apak-apak, inyo mandoa kabake Allah. Ah, doanyo, "Ya Allah, ya Rahman, ampuni juo lah doso urang nan bauduak ko, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman," kato malaikat tercipta daripado tetesan darah kurban. "Ya Allah, ya Rahman, ampunilah dosa-dosa orang yang melaksanakan kurban." Sampai hari kiamaik, malaikat ko ndak baranti maminta kapado Allah agar diampuni dosa-dosa orang yang mangambil air uduk dan orang yang melaksanakan kurban di permukaan bumi. Tu mangkonyo acok-acok buduak nan ado, Bu. Putuih uduak, buduak liak. Putuih uduak, buduak liak. Apalagi baco Quran awak. Yo nak? Yo, Bu? Kemudian, malaikat ko iyo lah bakumpua, Pak. Sahinggonyo iyo lah jutaan malaikat ko bakumpua. Ado, Mak, diperintahkan Allah untuk mengumpulkan, yaitunyo adokan musyawarah sidang paleno, siapa di antara malaikat nan banyak ko yang dijadikan testing, uji coba napasu dimasuakan ka dirinyo. Ah, ko, Pak, Bu, uji coba ko malaikat diagiah napasu. Salamo ko malaikat ko ndak pakai napasu doh. Tu mangkonyo malaikat tu ndak ado nan kalengkang doh. Iyo, Bu? Malaikat tu ndak ado pangananyo makan, ndak ado pangananyo minum, ndak ado maambiak umah gai. Babini gai ndak ado panganan malaikat tu doh. Bu, kan wah napasu ndak ado. Jadi, ibu-ibu, apak-apak, kadang-kadang dulu manusia lah 40 umua lah babini lai. Ah, tu bantuak-bantuak urang nyo, Mak, sabana malaikat tu. Cubo nyo panganan ndak ado rumah tanggo tu. Iyo, Bu? Kapuang ambo bodoh tu. Umua lah 40, alun bini lai. Yo, awak ndak lo heran doh bantuak-bantuak urang nyo, Mak. Malaikat nyo mah. Sabab malaikat ndak ado pangananyo untuak barumah tanggo doh. Iyo, Bu? Takah tu lo kaum ibu. Lah 50, lah balaki lai. Ha, lai, bantuak-bantuak urang tu nyo. Nan sabananyo malaikat tu. Ado tasingguang lai kito nan mudo-mudo, nah. Buya ko awak lo nan disingguang, eh. Tadi, Bu, akhirnyo amak-amak jo apak-apak, dek karano lah mufakat malaikat nan banyak ko, siapa di antara malaikat yang dijadikan testing, uji coba, napasu dimasukkan ka dalam dirinyo, laksana manusia sarupo jo kito ko, ah. Capek jalan carito, dapeklah malaikat nan paliang santiang baduo, Mak. Di antaro malaikat nan banyak tu, inyo nan paliang hebat malaikat nan duo tu. Imannyo kuaik, zikirnyo santiang, sagalo macamnyo rajonyo. Sia malaikat nan duo tu, Mak, yang dapek hasil musyawarah, yaitunyo malaikat Harut dan Ma'rut. Jadi, Harut dan Ma'rut ko caliak dalam kitab Jamal, Bu. Ado tu malaikat Harut dan Ma'rut. Jadi, karano lah sapakaik, ditanyo malaikat duo ko, "Wahai Harut dan Ma'rut," yo. "Baa, lah siap kalian baduo?" "Siap." "Lai indak ka durako bisuak diagiah napasu tu nah lah?" "Ndak." "Sabana indak?" "Ndak." Akhirnyo, amak-amak, Allah masukkanlah nafsu ka dalam diri malaikat nan duo ko tadi. Setelah nyo pakai nafsu malaikat ko, amak-amak jo apak-apak, mangko Harut dan Ma'rut ko diperintahkan turun ke permukaan bumi, bagabuang jo manusia. Ah, tu lah model-model ko malaikat ko. Ha, dulu awak ndak pakai napasu, kini lah pakai napasu. Lah samo lo den jo manusianyo. Aka den banyak, napasu ado lo. Ah, kito manusia ko tu hebatnyo awak. Ado aka, ado napasu, Mak. Iyo ndak? Kalau malaikat, ibu bapak, aka lai, napasu indak. Kalau binatang, napasu lai, aka ndak ado. Ah, mangkonyo awak manusia ko, aka jo napasu bacakak patang pagi, siang jo malam, parang nan indak kunjuang usai, antah kok mauik malarainyo. Salagi nyawo di kanduang badan, Pak, aka jo napasu bacakak patang pagi, siang jo malam. Kalau manang aka awak, kalah napasu, labiah tinggi darajat kito daripado malaikat. Seandainyo kalah aka dek napasu awak, mangko labiah randah kito daripado nan bakaki ampek bagalau di tangah padang. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Ma nan kalah aka jo napasu? Ko kiniak. Kalah napasu ko, manang aka. Iyo, Bu? Capek jalan carito. Tu nan dalam namo ngaji tu. Kini baa lai. Malaikat Harut Ma'rut ko yo lah patroli keliling-keliling dunia. Yo lah suah pakai napasu ko, ye. Ah, dulu dia ndak pakai napasu, urang buhua yo rancak samo untuaknyo. Jadi, kalau ndak pakai napasu, apak urang rancak jo buhua samo untuaknyo. Iyo ndak? Alah, napasu ko ndak ado. Akhianyo baa lai. Dek karano lah panek keliling-keliling dunia, pada suatu hari malaikat Harut Ma'rut ko nampak lah dinyo sakelompok urang asyik bakoa. Maampia-ampia domino di lapau. Mangocok karateh koa, mangacau karateh remi. Dek karano malaikat Harut Ma'rut ko lah pakai napasu, Mak. Inyo pengen lo sato bajudi malaikat nan duo ko. Kironyo mah apo lapak lo malaikat nan duo ko bampok. Lah tarotek talua gai nyo. Lah rokok sabungkuih sia ka lah mambayia gai. Ado bagai nak mangkuik pitih pulang tu anak bini. Ah, malaikat Ma'rut ko lah sato lo nyo bampok, Mak. Alah talangga pantangan Allah ciek, Mak. Lantaran napasu lah ado di badan dirinyo, sainggonyo larangan Allah yang paling dimurkai Allah, yaitunyo judi jo ampok dilarang oleh Allah Subhanahu wa Taala. Walaupun ketek taruhan, walaupun gadang taruhan, tetap jatuahnyo ka judi, ibu-ibu, bapak-bapak. Mode anak-anak mudo kadang-kadang duduak di lapau, ni lah dikacau karateh koa. Beko dimintak rokok ampek bungkuih, teh talua ampek galeh, Mak, sia kalah inyo mambayia. Ako namonyo lah bampok kito namonyo ko, ah. Lah murka Allah kabake awak. Ndak ado urang nan kayo dek bampok doh, mamak jo apak-apak. Dek ado tadanga. Dek si anu tu, yo lah maledak kakayaannyo. Dek anyo bampok tiok malam. Ado deh. Dek si anu tu lah mulai iduik, lah bansaik manintiang, dek anyo, dek bampok banyak tu. Ah, mangkonyo bajudi atau ampok ko dilarang oleh Allah. Malaikat Harut Ma'rut lah dilangganyo ciek. Lah, tu lah bangi, lah bangi tu nah lah. Dipabia tu nah lah nyo, Bu. Nyo Allah ko kalau berang nyo kabake manusia, nyo ndak langsuang diazab doh, Bu. Kok seandainyo langsuang diazab, lah, oh, banyak urang ko nan pai ka musajik mah. Sudah mancilok, ko langsuang diazab tu nah lah sakali. Ndak, nyo dipabia tu nah lah tu nyo. Kadang-kadang urang nan buek doso tu nan gapuak badan, eh. Wah. Eh, si anu tu yo bulek badannyo. Ah, tu malam cilok, ah. Ah, sudah tu, Bu. Lah pai lo calon malaikat ko ari mari ko keliling-keliling kampuang baliak. Pada suatu ari, mama jo apak-apak, oh, nampak lo dinyo di tangah-tangah kampuang, urang puak lapak minum mabuak. Habir. Tuak. Bara ko daku, kuka, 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 nya. Alah teler. Dek malaikat ari mari ko mak dek lah pakai napasu, nyo pai lo ka sinan. Mancaliak manusia, asiak mabuak ibu apaknyo lah sato lo. Lah teler lo mari-mari ko. Lah duo larangan nan dilangganyo. Judi lah takarajoan, minum mabuak lah takarajoan, dek ulah napasu yang ado di badan dirinyo. Alunnyo Allah maagiah teguran lai mama jo apak-apak, makin ari makin gapuak jo di mari ko. Bampok lah tiok malam ko, ah. Ha, minum mabuak ampiang tiok malam lo. Tu nah lah alun manegur lah. Nyo kecek mama jo apak-apak sakali mambuek doso ditegur tu nah lah, ndak. Mungkin 3 tahun, 10 tahun ke depan baru ditegur oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Lah, lah duo. Suatu wakatu bajalan juo, Mak. Abih ari baganti ari, tibolah minggu, abih minggu baganti minggu, tibolah bulan, babulan baganti bulan, tibolah tahun, batahun jo batahun. Pada suatu ari, ibu apak, di negeri Paris kejadiannyo, ratu negara Paris, ibu apak, sadang batangka jo lakinyo. Ha, ko carito lai, Pak. Jadi, ratu namonyo ratu ko Mak Zuhra, wanita Paris yang tercantik. Inyo ibu apak bacakak jo lakinyo. Dek karano bacakak jo laki, main muncuang, main sumpah, akienyo mak nan laki pai awak ditingganyo. Nan wanita Paris ko ibu apak inyo manjadi seorang janda. Namonyo awak jando, Mak, kadang nyalang cimato urang mancaliak. Yo ndak? Kito jando kan bari anta, Mak. Babadak awak antah, ndak babadak bedo. Pai ka balai kecek urang jo pai bapacaran. Ha, tu mangkonyo saancak-ancak urang padusi daripado marando ancak balaki. Iyo bana, Bu. Ndak otak-otak ambo tu doh. Cubolah, kalau ado jando di nagari Andaleh ko, Mak, pasti banyak urang babunjiang. Iyo ndak? Agak sirah bibia senek, alah kama lah paja ko ko. Padonyo kadang-kadang lah kabiasaan, pai ka balai, pai balanjo, ha, kecek urang kampuang, pai pacaran jo. Ha, talambek pulang malam, Mak, dek pamunjiang urang lah kama lo paja ko. Lah pukua 9 ari baru ka pulang, lah baliak bacewek dah ko. Ha, ko nasib seorang janda, Mak. Ha, mangkonyo saancak-ancak marando, ancak balaki. Ha. Bialah buek ge laki wak, sapi laki. Ado nan marando dak? Lai. Kancang lah iye. Tapi awi ambo, Mak, eh. Yo, taruih. Taruih, Mak. Ni nampak jo ambo lai. Hei, lah. Jadi, ibu apak-apak, wanita Zuhra ko, yaitunyo ratu negeri Paris, karanonyo lah jando, lakinyo lah pai, sudah batangka, yang pada suatu hari, Mak, ari mari ko lalu di halamannyo. Di malaikat ari mari ko malintasi rumah jando ko tadi. Namonyo awak manusia, malaikat lah samo jo manusia, lah pakai napasu, condong mato ka nan rancak, condong salero ka nan lamak, kalau nan rancak tu ijau cimato deh. Akienyo ari mari ko, Mak, mancaliak wanita cantik ko, yo ijau cimatonyo. Akienyo dari jauah batambah dakek, Mak, nan dakek batambah dakek. Akienyo wanita ratu negeri Paris yang bernama Zuhra diampiri dek Arut dan Marut ko. Dirayu-rayu, digoda-goda, Mak, dek lamak gayuang, rayuan tukang gaduah, ketek batuka nyo nan gadang. Akienyo ari Marut ko ibu apak jatuh cinta kabake wanita ko tadi. Awak lah pakai napasu tu ado lo raso cinta. Ah, mato ko lah sanang rancak. Dulu biaso je nye. Baa nan ka ancak urang di mari ko santai je nye batua. Napasu ndak ado. Ah, kini ko baka lai. Capek jalan carito, Mak. Aruih Maruih ko nyo goda, nyo rayulah wanita cantik ko. Sampailah niaik nan salah, ibu apak, nyo ajaklah wanita Paris ko, ibu apak, untuk melakukan perzinaan. Baralah ka babayo napasu ko tadi, wah. Tu mangkonyo labiah santiang napasu pado setan. Kalau setan, malaikat ndak rabah dinyo dah. Napasu rabah malaikat dia. Ha. Kio baa lai. Nama dan wanita Zuhra ko, Mak, ratu negeri Paris ko, karano diajak dek malaikat Harut dan Marut melakukan perbuatan yang terlarang. Ah, nan kato wanita Zuhra ko, "Oh, Pak Aruih Maruih, yo. Ambo amuah malakukan perbuatan yang mantuak tu, perbuatan yang dilarang oleh Allah, yang dilarang oleh manusia, seandainyo takarajoan di kito, ah, kolah nan ka tajadi. Ambo siap untuk mengerjakannyo. Tapi ado saraik." Ah, saraiknyo, Ibu Zuhra, dek kami asa dek kandak ka buliah, pintak ka balakuan, barek jo ringan ka dipikua, rukun jo saraik ka ditatiangan, cupak tatagak di isi limbago ka kami tuangi. Ah, saraiknyo. Nan kato wanita Zuhra ko, "Wahai malaikat Harut dan Makrut, ambo rela malakukan sajak di rambuik ambo sampai ka ampu kaki ambo milik kalian baduo. Silakan nikmati sapueh ati kalian baduo. Tapi cuman satu permintaan ambo, tolong laksanakan." Ah, tu wahai Ibu Zuhra. Nan kato Ibu Zuhra ko, ratu negeri Paris, "Tolong doaan ka ambo, wahai Harut dan Makrut, doa tabang ka langik." Ruponyo jando ko lain lo pado jando di kampuang awak. Kalau iko, Mak, doa nan dimintaknyo. Ha, kalau jando kampuang awak, an je lah minta, eh. Oto gai, umah gai. Ameh. Ko indak, doa. Ah, doa tabang ka langik, wahai Harut dan Makrut. Dek Aruih Maruih, Mak, arok di nan ka budi, cameh di nan ka tidak, ndak kayu janjang di kapiang, ndak ameh bungka di asa. Asa lai kandak ka babari, pintak ka balaku, Mak. Ah, saraiknyo bagiah. Sahinggonyo doa tabang ka langik ko, Mak, diajan dek malaikat Harut dan Makrut. Wanita Zuhra ko di utak e santiang, diajan sakali langsuang apa. Nyo baco doa tu, Mak. Setelah doa dibaco dek wanita ko, cus, nyo tabang kateh. Nanik katonyo, Mak, sampai ka langik tabang, eh. Sahinggonyo, Mak, tabang ka langik ko, nan wanita ko ndak turun-turun ka bawah lai doh. Malaikat Aruih Maruih ko tangango. Hah? Buluih awak. Doa lah bagian, nan inyo ndak turun ka bawah lai. Ah, nan wanita ko, Mak, manjadi bintang kejora di ateh langik. Sampai detik kini, nan bintang kejora tu ndak turun-turun ka permukaan bumi. Jadi, nan bintang kejora tu asa usulnyo dicaliak dalam kitab Jamal adalah seorang wanita cantik, ratu negeri Paris yang sudah batangka jo lakinyo. Digodanyo dek Harut dan Makrut untuk melakukan perbuatan yang terlarang. Nyo minta doa kabake malaikat Harut dan Makrut. Akhirnyo tabang ka langik, Mak, ndak turun sampai kini lai. Allah jadikan manjadi bintang kejoranyo. Ah, Aruih Maruih baka lai. Ah, buluih. Ah, buluih baka lai. Sadang baka-baka lai, baka lai tibo Allah. Oi, Aruih dan Maruih. Iyo bana kalian nyo kato tu nah lah. Dulu kato kalian, seandainyo den agiah napasu kalian ndak durako doh. Dalam kenyataannyo kalian lah durako ka ambo. Partamo kalian lah malakukan perjudian, kemudian lah malakukan mabuak, nan katigo kalian lah baniaik untuk malakukan perzinaan. Mujua wanita ko den tabang ka langik, ndak turun ka bawah lai. Seandainyo wanita Paris ko ndak tabang ka langik, mungkinlah kalian karajoan perbuatan yang terlarang. La taqrabu zina. Jangan cuba-cuba mendekati zina. Mandakok sajo den larang, nan kini kalian lah pingin mangarajoannyo. Wahai Harut dan Makrut, kalian lah badoso. Orang yang berdosa wajib dihukum, kalian ka den azab. Akienyo nan kato Aruih Maruih ndeh tu nah lah. Deh, maaf kami, ya Allah. Yo bana kiro e. Hebat manusia pado kami, ya Allah. Manusia Angkau agiah napasu, banyak yang taat dan patuah kapado Angkau. Sumbayang limo kali sahari samalam, ndak pernah ditingganyo bapuaso di bulan Ramadan. Baco Quran bagai, sabana santiang manusia pado kami, ya Allah. Nan kini, ya Allah, kami lah melakukan dosa. Kalau azab yang ka kami jalani, kami siap diazab, ya Allah. Nan kato Allah, wahai Harut dan Marut, kalian ka Den azab, ka Den hukum. Hukuman pilo nan ka kalian tarimo? Bisuak di kampuang akhirat atau kini di ateh dunia ko? Nan kato Harut dan Marut, ya Allah, ya Rahman, kok Angkau ka maazab kami juo, ya Allah, hukuman ka kami jalani. Bialah kami diazab di ateh dunia ko, ya Allah, di akhirat ndak talok dek kami doh. Sebab azab akhirat labiah dahsyat daripado azab dunia, daripado bisuak di kampuang akhirat kami kanai azab, ya Allah. Bialah kini kami manjalani azab kami. Akhirnyo, mak, Harut dan Marut ko manjalani azab dan hukuman dari Allah Subhanahu wa Taala. Ah, hukumannyo, dikabek kaki jo rantai angek, ibu apak, Harut dan Marut ko, ah. Digantuangkan oleh Allah Subhanahu wa Taala, ibu apak, kaki ka ateh, kapalo ka bawah. Di hulu Sungai Nil, ibu apak, sajangka lidahnyo dari aia, ibu apak, ndak bisa lidahnyo manyentuh aia doh. Walaupun hauih duraga yang malilut tenggorokan, aia sajangka dari lidahnyo, tapi nyo ndak bisa maminum doh, ibu-ibu, apak-apak. Dilakak taruih dek Allah, dicambuk oleh Allah sampai kiamaik ko tibo, ibu apak. Akolah azab bagi Harut dan Marut yang pado awalnyo inyo malaikat, kemudiannyo jadi durhaka kapado Allah lantaran napasu yang ndak bisa nyo kendalikan. Akhirnyo, ibu apak, kolah azaban atau hukuman yang dilalui oleh malaikat Harut dan Marut. Di zaman Nabi Muhammad, Bu, ado seorang pemuda, nyo tahu dengan sejarah Harut dan Marut ko. Ruponyo, kalau pengen awak manuntuik alimi itam, Pak, baranti batuhan kapado Allah, ka Harut Marut tu nan paliang santiang manuntuik. Kalau apak-apak nan ingin, eh. Tapi, ndak batuhan ka Allah lai lah. Ah, kandak buliah pintak balaku, ujan, tibo ujan. Patuih bisa diimbau, mak kilek bisa dipanggia. Baru. Tapi iyo Harut Marut guru awak. Ah, jadi seorang pemuda di zaman Nabi Muhammad, inyo tahu, ibu apak, nyo pailah bajalan, ibu apak, dari Arab manuju ka Mesir. Nyo pai ka hulu Sungai Nil. Inyo ka manuntuik alimi itam kabake malaikat Harut dan Marut ko. Lah tibo di hulu Sungai Nil, dipanggia-panggianyo Harut dan Marut ko. Kironyo mak sudah mamanggia, yo turuah kaba riang. Dek mancaliak bantuak Harut Marut ko, ibu apak, rambuiknyo panjang, matonyo sirah, nan suaronyo bagaikan patuih. Sahinggonyo pemuda ko pingsan sakali, ibu apak-apak. Sakian jam pingsannyo pemuda ko. Setelahnyo pingsan, akhirnyo ibu apak ditanyo dek Harut dan Marut, "Wahai pemuda, yo, manga ang kamari?" "Wa pengen manuntuik alimi itam." "Ka ang tuntuik tu. Kini den batanyo ka ang," kato Harut Marut, "zaman a kini ko? Nabi a kini ko?" Nan kato pemuda ko, "Wahai Harut dan Marut, kini ko adalah zaman Nabi Muhammad." Ah, nan kato Harut dan Marut, "Alhamdulillah, wahai pemuda. Kalau lah tibo di zaman Nabi Muhammad, barati lah ampiang barakhir hukuman kami. Kalau lah tibo zaman Nabi Muhammad, barati dunia ko ndak lamo kiamaik lai. Kalau lah kiamaik, hukuman kami salasai, azab kami sudah." Akolah ibu apak-apak, Harut dan Marut, akhirnyo diazab oleh Allah Subhanahu wa Taala. Sampai detik kini nyo masih digantungkan Allah di hulu Sungai Nil, nan lidahnyo sajangka dari aianyo, dilakak taruih, dicambuik taruih jo basi angek, ibu-ibu, apak-apak. Akolah carito kito, napasu ko kalau ndak hati-hati kito mangendalикannyo, banyak urang nan dipanggang, mak. Banyak urang yang gugur di tiang gantungan. Banyak urang yang dimasuakkan ka pinjaro. Banyak urang ibu apak nan dibunuah, mak, lantaran ndak mampu mangendalikan nafsunyo. Ah, mangkonyo hati-hati kito nan punyo nafsu. Nafsu ko sangaik berbahaya, ibu apak, kalau kito ndak hati-hati dalam mamaliaronyo. Ah, kok tahu kito di napasu ko, Mak? Napasu ko kito kendalikan jo aka awak. Apabilo aka kito lah manang, napasu kito lah tunduak, ibu bapak, insya Allah kito mulia pado malaikat, sayang Allah bagi kito, cinto kasih Allah ka bagi awak. Ah, makonyo satiok kito pakai napasu, napasu ko banyaknyo sambilan dalam organ diri awak, ibu bapak, itu yang paralu kito jago dan paliaro. Ado napasu yang mambaok kito ka narako, ado napasu kito yang mambaok kito ka surganyo Allah. Ruponyo napasu ko ado nan elok, ado nan buruak. Ah, napasu nan paling elok, ibu bapak, yang sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa Taala, yang bernama nafsu mutmainah. Di datiak-datiak angok ka putuih nanti, Pak, Bu, kok duduak di awak kaji sakaratul maut, angok ka putuih, nyawo ka tabang, ibu bapak, detik-detik nyawa awak ka lapeh dari tubuah awak, di sinan Allah akan maimbau nafsu mutmainah. Ah, nan kato Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nafsul mutmainah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati. Allah akan panggil, Allah akan imbau. Ah, nan kato Allah, Mak, di saat kito ka mati nanti, angok awak lah dari pintu ko, Mamak, ka kalua lai. Di sinan Allah maimbau, "Wahai nafsu yang tenang, kumbalilah angkau kapado Tuhan angkau, padolah Ku reda dan diredai, masuklah angkau kepada hamba-Ku, masuklah angkau ka dalam surga-Ku, mangko basanang-sananglah angkau buek salamo-lamonyo." Ako nafsu yang dicintai oleh Allah, yang bernama nafsu mutmainah. Karajonyo cuma duo, yaitunyo mangana diri jo mangana Allah. Jadi, nafsu mutmainah ko, Mak, karajonyo duo, mangana diri, mangana Allah. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Sia urang yang mangana dirinyo, mangko takana dinyo Tuhannyo. Wa man arafa rabbahu faqad halaka nafsahu. Sia urang yang mangana Tuhannyo, mangko hancurlah dirinyo, mangko leburlah dirinyo. Ndak ado nan awak lai. La maujud illallah, tidak ada terkecuali Allah. Akolah nafsu mutmainah, mangana diri jo mangana Allah. Ah, mangkonyo kito kaji, ya Bapak, sia nan diri awak nan sabananyo. Kalau lah tantu dek awak sia nan diri awak, mangko kito kenal dengan Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Ari lah pukul 11, Mak. Lamo-lamo mangaji, mangutuak mamak jo apak-apak ka ambo. Kalera buya ko, Mak. Lah jam bara ari ni mangaji jo lai. Ha, jadi, ibu-ibu, apak-apak, pado malam kini, pangajian kito cuman sakian. Mudah-mudahan ke depannyo, nafsu yang ado di badan diri awak bisa kito kendalikan manjadi nafsu mutmainah lah andanyo. Amin ya rabbal alamin. Kok ado kato nan talonsong, muncuang nan tadorong, yang indak manampekkan suatu pado tampeknyo, dari lubuak ati nan paliang dalam, bamohon maaf kabake kito basamo. Bari ibu-ibu, apak-apak, lagi maaf, bah. Lai, alhamdulillah. Akhir kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.